Indiyar mazé ehón no tuliyóre midiyar through de asé zanar, zana foré, ín de asé añárar kessú mastor bái ende mehénnot goríyore de asé leká hóbororé tuli ané. Ín añáráttu gorá foittó de ham. Toi ín añárar mastor bái ende gorédde ínoré homse hom añára ki goijjúm, hámaka hámaka like diyum, share goijjúm. Toi hóbororé bicí lamba gorí lekí, aññí de asé onoráre baiththá goríyore Ruáingga hotár mazé hoói. Yiántu de asé 1 tarík óite onorá beggúne hoói faro, Eprilor 1 tarík óite 29 tarík óite giyói de Maricor 29 tarík óite hás gorí Arkanor zominot bicí hótara mukabela cúru óiye Mondu edde Busidongor mazé. Toi endilla 1 tarík óite aró bicí cúru óiye. Mog bagi mara aró bicí hótara óiye. Toi 1 tarík óite 8 tarík foijjonto Mog bagi beca bicí mara háiye, beca bicí ziyata dóijje hone Arkan Rohingya Salvation Army ye. Toi yíanor mazé Mog ziín niki civilians ókkol asé, itarar hañsé iín hóbor ókkol zar. Itarar hoilla gila báñgi zar goi. ARSA ye etodin fán endilla gorí no mare, ya engorí añárar Mog bagi ókkol mari féledde yían Mog pablik ókkole, civilians ókkole zani faijje. Toi yíanolla buli ebar ziín niki Mog bagiye fúañti fúañti, hátiyaror fúañti fúañti ítarar ULA hoóde onorá zano, ítarattú ULA buli hoiyóre siyasi parti uggúa raikké fúañti. Zibá Mogor siyasi parti asé, ibá ítarar fúañti. Endilla Mog bagiye aró añctho doc baró uwá de asé midiya banaiyóre raikké. Háñsare misá banaibólla, misáre háñsa banaibólla, golot hóbororé de asé sóiyi banaibólla, sóiyi hóbororé golot banaibólla. Aró endilla beca beci karwai ókkol gorí faribólla buli Mog bagiye strongly midiya ókkol banai raikké. Zuún niki midiyar nam óiye de onoráre hoilé sátot, ziín Mog bagir loi gañitta Mog bagir banaiya particularly ziín niki midiya asé, hoilé sátot mazé óiye de Narinjara, Eleven Media, Western News, Diploma Media, AK Media, Border News Agency, Arkan Bay News, endilla Arkan Princess Media. Toi midiya úne Mog bagire, Mog bagiye golot goijjé de óite gile yíanoré sóiyi banaibó. Sóiyi mani ítarattú ziyán gorá foré yían de asé midiyar through loiyóre duniyar matá háte gorí faribólla buli ítara banaiyóre redi gorí raikké diya. Te abar aiyí hóboror mazé lamba gorí leikké. Toi Mog bagir midiya úne lekédde, hoóde Eprilor 1 tarík óite 8 tarík foijjonto Arkan Rohingya Salvation Armyr 10 zon fóuj de asé ziyata dóijje, ar de asé 40 zonor uore mara háiye. Eén hoiyóre de asé Mog bagi ziín niki golot midiya banaiyóre raikké de asé, Mog bagir de asé sóiyire golot banaibólla, golotoré sóiyi banaibólla midiya banai raikké, nam hoiyé de onoráre midiyar nam íne, hóbor iínoré de asé ki gorér, tuliyóre zaga bozaga de asé ítara ki gorér, share gorér duniyar agamata. Toi hóbor yíanor mazé, golot hóbor yíanoré de asé, zibá Arkanor, Arkan Rohingya Salvation Armyr Ground Operation Commander in Chief asé, ARSAr Ustad Khaled zibá niki asé, ibáye hoitó saádde ki, ziín Mog bagiye de asé, particularly ziín niki midiya banaiyóre raikké, e midiya úne ziín niki hóbor ókkol tulér, 10 zon ARSA de asé sáñti dóri félaiye buli hoi, ziyata ar de asé 40 zonor uore maijjé buli hoiyóre ziín niki tuillé, iín de asé bilkúl golot, honó bebuniyad, honó document sára hóbor. Iín de asé sirif Mog ziín niki civilians ókkol asé, itarar de asé support olla buli, itarar hoilla báñgi zar goi de tolla buli, hoóde Mog bagir midiya iíne zedún hóbor leikké ARSAr babote iín bilkúl golot. honó buniyad sára, honó sóbut sára hóbor. Eén hoiyóre de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr Ground Operation Commander-e inkar goijjé. Toi ebar Arkan Rohingya Salvation Armyr Ground Operation Commander in Chief-e hoódde, 1 tarík óite 8 tarík foijjonto añára beci strongly mukabela goijjí Mondu de Busidongor mazé. Ibár mazé Mog bagi hoóde ibá 100-or uore mara háiye. Beca beci ziyat añára dóijji. Eén hoiyóre Arkan Rohingya Salvation Armyr Ground Operation Commander in Chief-e hoódde ki, añárattú sóbut asé, Mog bagi maijjé de yíano sóbut asé, Mog bagi ziyata dóijje de yíano sóbut asé. Bad baki ziín Mog bagi de asé, ítaralla, Mog bagir ham goríbolla ziín midiyar nam onorár muúntu hoiyé, e midiya íne de asé, pablikor sóbut homi zaibói de hétolla bóli, pablike dhorai zaibói de hétolla bóli, Mog bagir fous ókkole dhorai zaibói de hétolla bóli, misá hóbororé de asé banai banaiyóre tulédde, honó sóbut sára hóbor, ín bilkúl golot, bebuniyad, eén hoiyóre de asé ARSA-r Ground Operation Commander-e juab diyé de eriya Arkan Press Network midiyar matahate. Te ebar morom Rohingya báiyain ókkol, onorá báfi soó. Mog bagi hoóde ibáttu honó córom haiya kessú nái. Há, aró hoiyé, ARSA zimmadar hoiyé de ki, hoóde añáráttu sirif mukabela ibár mazé 1 tarík óite 8 tarík foijjonto uggúa de asé añárar ARSA-r membar cóhid óiye, ar honó kessú noó. Eén hoiyóre de asé completely hoói diyé. Ebar yián hoitó saidde mor Rohingya báiyain ókkol, Mog bagi hoóde ibá hottór misá midiyaré direct banai raikké de. Buijjó né? Kiyólla? Mog bagiye golot goríbo de yíanoré sóiyi gorí dibolla duniyar matahate, duniyaye deké fán. Ziín niki Rohingya koumoré zulúm goríbo, iínor zulúm gorí baade ar kessú de asé, soilor boska, dánor boska di di fotó mari, Id milonor fotó mari mari, gurufe gurufe Rohingyaye duñrat dóre né, agaye nosine, utoró nosine, doóino nosine. Rohingyare mari zul gorí feler, untú de asé, soilor boska, giya wa, tin fawa soil, ek fawa soil di diyóre fotó mari mari, Rohingyar fua uggúa kulot loi loi, fotó mari mari duniyar aga matá duñrar. Íin Rohingyar maincé duñrar. Ki de ki hoiyó no fare. Toi yíayo de asé ódode endilla. Aziya haliyar dui ek dinor bútore Busidongor Attábaing elaka Tombazar óite uor mikká aksoriyot manúicoré dui ek dinor bútore kemot golai félaibo bóli hoi oral gorí diyé. Mor báiyain báfi soó. Dusára nomboror mazé Mondor elakar onorá bídiyo ekkán fottí uggúa Rohingyaye dekóra, gurufe gurufe duñredde. Ziyán niki Mondu cóoror Krembrang fara buli hoiyóre ziyán niki asé, fara yíanottú uggúa de asé Mog U E Tueng buli añzi giyé buli hoiyóre, ARSA-ye de asé farar mazé bañdí aijjé buli hoiyóre, Mogor hoicca hoicca fuain ókkol, fúañti Mog bagi ókkol hátiyar loi loi, fara fara góli góli, farar manúic beggún bilor mazé niyalai aijjé. Baade de asé ítarattú ziín zorurotor jinís asé, iíno loi giyói. Zaré mani mone hoiyé taré éte mari mari félai aijjé rasta rasta. Mog bagi ókkole, Mog pablik ókkole. Fúañti ki loiyé? Dhanda loiyé, doo loiyé, súri loiyé, Mogor pablik ókkole. Baade fúañti Mog bagiye miyaiya miyaiya asé. Engori engori duiyán tinnán fararé ekkuare borbad di félaiyé. Hóbor mazé uçí aiccé de onorá dekór, aziya dui ek din ói giyói. Hode Mog bagi, Mog uggúare hode, pablik uggúare Mog, Rohingya fara bañdí aijjé, ARSA-ye en hoiyóre elzam lagai félini ba banai, hóboror mazé leikké de borabor endilla gorí. Hode Rohingya gún beggún farattú niyala féle, niyala baade górot zedún jinís asé beggín age loi zagói. Loi zai baade Rohingyare mare, dóre, zaré mone hoó taré bañdí fúañti loi zargói. Endilla duiyán tinnán Mondu elaka farar mazé goijjé. Endilla aziya dui ek dinor bútore hoiyé de onoráre, yar age Tombazar óite uor mikká kemp ókkol banai banai raikké, beggún kempor mazé golai félaibo buli hoi oral gorí diyé. Ó mor Rohingya báiyain ókkol, báfi soó. Beci ferecanir hotá, beci afsusor hotá. Aijjó de asé óre, kessú kessú maincé Mog loi miliyóre bóle Arkanot za foribó. Duniyair mazé endilla gairot sára begairot ókkolor hotá fúnile ki hoitám? Toi mor Rohingya báiyain ókkol, beca beci dua goijjó. Endilla onora gurufór mazé dekór, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief olla Bangladecót de asé iskulla fuain ókkole protest gorér, ibáre release goríbolla buli. Yiáno beca beci cúkuriya Bangladeshi student ókkolor. Endilla onora añára beci ferecani gorír, añára zimmadar dóri felaiyé. Yián loi mor báiyain onora itminan ói zogói, ziyán óibo yián Allar torfóttu óibo de, Allar hókum sára uggúa duil balu uddúa lori no fare. Yiánor mazé onora ferecani no óiyo. Añárar zimmadari báiye, añárar Rohingyar fuain ókkolore, zinda lac Rohingya ókkolore de asé, híru banai diye Arkanor zobinor mazé. Alhamdulillah, onora dekór, onora beci ferecani goijjíla, íba zonor fore añárar ki hal óibo? Eén no mor báiyain, íbaye mehénnot gorí Rohingyar fuain ókkolore bak banai diye. Íba zonor for óite Arkanor zobinot hondilla gorí añárar Rohingyar bak banai diye de, bak úne keéngorí Mog bagire de asé. Ziañta ziañta óte mora mora hodún hodún mari mari fúrai feledde onora dekór. Endilla aró onora ferecani no goijjó mor báiyain, Allattú dua goríba. Allaye ziyán goré yián bálailla goré. Dilore itminan do. Óiya no óiya hotá no hoiyó. Gal gune beng more mor báiyain, yián kiyal goríba. Onora ziín niki gurufór mazé tani tani lamba lamba hotá ókkol hoór Bangladecór babote, iín onorar gal gune beng moribó de, kessú óibo de no. Añára onora tarir din, añáralla bálai gorér de fálla, Bangladecóre uldá sida hotá ókkol hoó hoi, añáralla kilir lamar de, añáralla hotá lamar de, bálai gorér de fálla. No mor báiyain, iín añáralla bálai gorér de no, gal gune añáralla beng moribó de. Endilla onora añára Allattú dua goijjóm de. Allaye ziyán bálai óibo añáralla yián goríbo de. Te endilla aró post ekkán onorar muúntu asé de, yiánor mazé hoódde ARSAr uoror zimmadar, uoror zimmadar zibá niki Commander in Chief asé, ibáre Bangladecór hókumote dóronor baade zibá niki Ustad Khaled asé, ibáye de asé ARSAr zimmadarire gosí loiyé. Ibáye aró hoiyé de ki boyanor sáte, bidiyur sáte, fura duniyair muúntu aiyóre hoiyé de ki, Arkan yián Mog bagi ókkolor azadi, ítarar dec no. Yián de asé ítaralla hoborostán banaiyé de, endilla hoiyóre leikké. Ítaralla sita hála ariya, hoborostán no, Mog bagilla sita hála banaiyum buli hoiyóre duniyair muúntu hoói diyé ARSAr zimmadare. Endilla aró hoiyé de ki, añárar azadilla añára lodi zaiyum Arkanor zobinor mazé. Añárar koum ókkolore mari mari doriyat, bilot, ikká uikká fuañra félai félai zodi iín añára nizor sogé dekkí, iínore añára honódin no foráiyum Mog bagi ókkol, en hoiyóre de asé boyan diyé. Yián hoitó saidde onoráre, Rohingya báiyain ókkol, onorá itminan rakó. Añárar báiyainde beca beci kucíc gorér, beca beci mehénnot gorér. Mog bagi ókkole fool fool ói giyé goi Arkanor mazé, ehón Mondu Busidongor mazé. Rohingya ókkolore ziañta ziañta dóri dóri loi zargói. Uitaré faile marer, uitartú faile dhahañti gorér, fara fara aiyóre de asé, einla einla mani oçal ókkol di hoto dhoilla gorér, hoibolla nai mor báiyain. Fool ói giyói Mog bagi. Incáallah, onorá añára beca beci Allar hañsé dua gorí, an korí thaimor mazé Mog bagir de asé sita hála boni zaibou mukammal bábe. Arkan hoó de yiánor mazé. Onorá añára dua gorí Allattú. Ferecani no óiyo, naummid no óiyo. Ziyán goré yián Allaye bálailla goré de. Dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.